Tere kõigile! Aitäh, et tulite koos meiega vaatama kodukohanduse teemapäeva. On kulunud väljend kodu on kindlus, kuid see on tegelikult väga sügavmõtteline ja põhjapanev ütlus, sest me kõik tahame, et meie kodus oleks meile turvaline, väärikas ja hea. Ja kodukohandus ongi see, mis seda tegelikult tagab, et meie enda kodus ei oleks meile takistusi, et me ei tunneks, et midagi võib meiega seal juhtuda, et me võime kukkuda või et me ei saa aru, kus on takistused. Ja täpselt sama lugu on tegelikult töö, kus me veedame palju osa oma ajast ja kus me samuti sooviksime, et seal oleksid väljakutsed, aga seal ei oleks ületamatuid raskusi ja takistusi, mis teevad olemise nii raskeks ja ebameeldivaks, et me ei soovi näiteks tööl olla. Ja kolmas asi on siis avalik ruum, mida me täna ei puuduta, kuid kõik see kokku annab meile elujanu ja enesekindluse, eneseteostuse turvatunde. Ja seda turvatunnet hakkame me lahkama siis erinevate spetsialistidega. Meil on põnevad kogemuslood erivajadustega inimestest, kes räägivad sellest, kuidas nemad oma kodu said selliseks kohandatud, mis nende erivajadusega kõige paremini klapib. Ja siis meil on valdade linnade perspektiiv, ehk siis Pärnu linna esindaja räägib ja meil on siis õiguskantsleri kantseleist on inimene, kes vaatab seda võib-olla puuetega inimeste õiguste ja inimõiguste ja võimaluste kontekstis liikumispuudega inimeste liit vaatab kodukohandusele otsa ja samuti töötukassa, kes siis on kursis just inimeste töökohtadega. Ja me ei saa üle ka ümber loomulikult päästeametist, sellepärast, et nagu mainitud, turvatunne ja õnnetustega toimetulek ja õnnetuste ennetamine ning mis teha siis, kui on ohusituatsioon. Selles osas saab meid aidata päästeamet. Ma arvan, et hakkame pihta, laseme inimestel rääkida ja aitäh, et kaasa mõtlete.